Hi guys, norokno jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe bayapsong tini haino haino ang bagwi kwtal video twi phaisakha. Hwnkhe nwng bwskango tini chini nokni tok borokno, desi tok nwng bwskango songwi phunuknai, ekdom kothok khai. Hwnkhe tei bayapsong teibo nwng bwskango songwi phunuknai, muri khondorok bo ang songwi phunuknai. Hwnkhe chini koloma bo kolomani, hwnkhe hai phano nwng bwskango ang songwi phunuknai. Hwnkhe tei bayapsong norokno koijao ani channel no je nai tongnai rok like tei subscribe khai baidi bayapsong, hwnkhe norok choyawi nai tongdi. Tabuk hwnkhe tok phui yakni paibaikha, hwnkhe tesa kaham khe phuina nangkho, iko bikhumu kaksuk baiyakho. Hwnkhe tabuk hwnkhe kaham khe phuinai. Tabuk hwnkhe phui bai yakni paikha, tabuk hwnkhe soknai. Hwnkhe sogwi yakni paikha, ekdom kwchak kwchak khaiwi. Tabuk hwnkhe majona kon ri paibaikha, piyaj, rosun, haising jotono ri paibaikha, hwnkhe omo khe alu rok tok bahano rwna bagwi. Hwnkhe nokni tok se hwnkhe ba bwswk thokno, o poultry tokni hwlaila omo thoksugo ta, hwnkhe bwswk kothok khe song norok nai tongdi. Hwnkhe iko alu rok ri paibaikha, kutung se tongkha tabuk hwnkhe mar khai nai. Tabuk hwnkhe bwtwi yakung ri paibaikha. Bwtwi ojon khai ri paijak, hwnkhe omo kutuk kha hwnkhe kaisa saran kha hwnkhe karinai, hwnkhe ekdom tabuk hwnkhe kutuk sukha. Tini teibo songnai bayapsong norok choryawi nai tongdi ani vlog no, hwnkhe bayapsong ang tini muri khondo bo songnai, bokhorok bai, hwnkhe norok choyawi nai tongdi. Teibo mui rok songnai nwng bwskango. Ekdom mui bo colour naithok sukha, hwnkhe tesa bwtwi randi yakni kari si. Hwnkhe tabuk hwnkhe muri khondo songna bagwi mai baja khai tongo. Tabuk hwnkhe omo hwnkhe moso rok jotono majon rok thik khai paijak muri khondoni bagwi mokhai, hwnkhe milok rok bo jotono rai pai baijak. Iko milok rok hwnkhe bukur khurui kheno rai paijak, omo hwnkhe bokhorok, omo bai muri khondo songnai. Omo hwnkhe mai kwchak kwchak wng phaibaikha, tesa chak rwya kheno karina. Omo hwnkhe dal rok jotono thik khaijak, omo khe piyaj, tejpata, berma, hwnkhe kai omo hwnkhe mosola rok rwnai, hwnkhe jotono ready wngjak. Muri khondo rinani bagwi tini no first time songnai muri khondo ang, hwnkhe mosola ek chamus, hwnkhe omo hwnkhe swtwi. Belai je bangthano, hwnkhe omo hwnkhe moso, moso gura, hwnkhe omo hwnkhe dhoniya rok, omo hwnkhe jira tesa rinai, hwnkhe tabuk hwnkhe twi riwi sapul sinai. Sapul ya kwnwi thogo bajoknai omo, hwnkhe thogo bajogwi paikha omo. Mosola rok simi no oro, mosola, piyaj rok, rosun rok, hwnkhe. Tabuk hwnkhe kutui tongkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe bokhorok khichonwi rikha. Omo hwnkhe wngkorok ri paikha, dal rok ri paikha, bokhorok rok ri paikha, hwnkhe tabuk hwnkhe milok bo ri paikha, hwnkhe omo mai hwnkhe riya kho, mai baja hwnkhe tabuk riya kho, hwnkhe omo tesa wngkok khai rinai, hwnkhe takha mai akon ri pai paikha. Hwnkhe tesa bwtwi rani aknwi karinai. Phola thoksuknai ekdom. Bahai motom motom phaisukha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kari sinai. Tabuk hwnkhe tukui musuwi mai chasinai.